un bateau ancien est aussi un gros budget. Donc je pense que la fiabilité passe aussi par les moyens à mettre en œuvre pour préparer un bateau dans de bonnes conditions. Et peut-être que quand on a moins de moyens, on peut peut-être pas faire les choses aussi avec autant de... Ben voilà, l'argent aide dans ces cas-là. Donc non, moi je trouve que le résultat au poteau noir, il montre bien que les bateaux qui sont devant, c'est les plus récents, les plus expérimentés et ceux qui ont le plus de moyens, les plus gros.